Sangita Tissopi Forest lapen Medical Department along voreng nangpipo pu amen pen lakh lakh atangka kacho-en. Arloso api apo atum pen asopi aphan a-osa atum pathilot pusi akoi kevan. Lower Amri Ingti Thengkiri arong arat atum thurpak pen methang atovar kasalok pon. Sangita Tissopi Forest lapen Medical Department along voreng nangpipo pu amen pen lakh lakh atangka kacho-en. Kedamtang aningkan pen chenglok pining an sitame voreng amen pen tangka kacho-en non puan ta ington vangvelang. Sonsi komane ke lakh lakh pen chenglok crore an tame kachopanglim alam kitame klangponbom vangbomlo. Lasi kedukdet rat atum ke government voreng aso sitame nangji pusi komane ke longle kachejor, komane ke tangka kachoram, serlek roi kachejor atum ta dopik. Sonsi Jakhong niphai 26 arni Diphu Matipung Rongmirdan arong Kadom Beypi asopi Sangita Tissopi amen sitame tangka kachopanglim along amen klangponlo. Sangita Tissopi Medical Department along cleaner voreng anghoi nangpalongpipo pusi bang 11 aphan pamanghu krong lapen inut along tangka 45000 endet amatsi non puan tame tangka ta chevoi visi kapjui. Lapen Forest Department along ta Forest Guard avoreng nangpalongpipo pusi inut along lakh 4 an ta endet. Lasi inut banghini chot ta kali. Bang ko-an ni along ta tangka ke-en alam klangponlo. Pangrumpet pen pulote lakh 50 sose atangka Sangita Tissopi chopanglim lam. Keduk kelak arat atum aphan chongthui lam. Lasi pini pherangke atum aphan kephapon ahut so-arlo atum nangchethandun ateng pulote kedamtang aningkan ahutsi alangli atum abangke Sangita Tissopi alongsi tangka nangthonlo. Lapen agreement alo tame chetoklo. Sitame aphi voreng anghoi ta longrerek amatsi tangka kachehangdam atum ta do-olo pusi nangpachinidun. Sitame mo nangpipo, mo nangpipo pu amatsi pining aningkan pini anta thangnat kachevoi avedet. Ajoksi bang 20 sose so-arlo atum ahem humri damlo. Sita Sangita abangke konat tong kedone thangnat chinine pusi asarpi pen than pachinipon. Lapen phone le call sitame switch off pusi chethan lasi so-arlo atum sai jokje ong amatsi Diphu thana OC aphan tame parjudam nangkoklo. News report, Public TV, Karbi Anglong. Sangita Tissopi alangli abang ilitum aphan sakori amen pen poisa nang-enlo. Pi sakori? Medical along. Medical along. Cleaner. Medical along cleaner. Cleaner permanent nangpipo pusi nangkehanglo. Komat ha, komat ha? Sangita Tissopi. Lake komat amonit, komat lo? Konat asor lo? Diphu, Diphu Rongmirdan. Rongmirdan asor. Kopilo keklem ke? Alang keklem abang ke nelitum kechinine. Thangta ave. Tame bank alongsi keklem alangli pusi kecheng ahut ke alangsi keklem abang pu jal he nelitum aphan nangpulo. Ke nelitum abang ke ahok si tinkoklo, baideo pusi chehang bom le he. Ante nangtum ke kopi amen si non tangka pilo alangliphan? Medical along cleaner aphan pu jatlo. Ko-an opi ke? Nelitum bai 45. Ke ala nelitum ta 45. 45,000 ma lakh? Thousand. 45,000. 45,000. Bang ko-an bang doji? Nelitum kipi, pi rapet abang ke banghini, nelitum pen. Seta dolang he. Sitame a group abang ke 12. Nanglitum group abang ko-an do-iklo? 12 jon. Mentu pen iklo pi ke? October. October. Kopi a-post ba ha, kopi a-post abang ke si pi ha? Cleaner. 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 Cleaner ta dolo, forest ta dolo. Medical mane la, medical, medical ma? Diphu Medical College along. Kopilo nangtum aphan chechak ke ante? Alang bai sakori nangpipo pu jal he, nelitum ke rong si do, amat alang bang phone nang call lo. Sakori klemji ma klemkle ma pu alam le he, anke jok tame, ma jok ta sakori ke ar-i duk mati di, kalima. Anke sakori amen pen pu jal lo, amat nelitum abang ke vanglo, alang vanlo, non van non poisa non masi nangji pi along ke nelitum abang ke 45,000 ahem alongsi nangthonlo. Anke 45,000 nangpidet pen alang pulo, nang-inghong tha non November 2 tarik lote kam nangpajoinpo pu alam le he. Anke Kam nangpajoinpo pulo, amat ke lapu nete atum abang ke family. Anke alangtum abang ke do thai ave amatsi room en noi pu jal he, amat ke room enlo. Anke ladak ta chiklo jon 2000 room en. Anke ladak ta pimo avedetlo, anke chonghong tha pu jalo, hopta isi, hopta hini lapulo. A-date si lapu mane nangchak bom ya le he. Te kosonsi nanglitum ke chinilo la illegal appointment pu? Appointment ta ave mane thangta avedetlo alang abang. Ha? Appointment letter do, pine sono pi do. Aha, nangpipe, thangta ave. Mane nangponlo, netum abang ke nangponnon pu jalo, amat anke netum abang ke medical college ongdunlo he. Nangponlo anke alang abang ke sir pu ta chinine, baideo pu ta chinine, mane majok han tang pachetongtedet jalo. Amatsi ladak he Diphu he. Ladak si nangponlo. Amat ke alangtum abang uniform vanlo. Anke uniform sita konat pen tong laso uniform kevan ne chininedetlo. Sita netum aphan ke non ma uniform cheroi damnon, Monday ke nangtum kam join nangpo pu alam lo, anke netum ke ahok lo bon pulo. Uniform ta netum ke cheroidetlo. Anke chu-ulailo lapen ako ahem vangthulo. Anke lata kali, nang inghong tha, nang inghong tha, nang inghong tha pu anke netum ke non ke ningkan kechoklo. Anke la nete atum abang ke family mati. Anke dak room bhara si do, anke lake malo pipo. Anke rong ke ajat ta avelo pu jalo, alang ajoine pen, alang si ahok lo bon pu jalo, ma netum abang ke hadak ta longle ta chejordetlo. Anke sa bagan anta chejor kang. Anke non ke hem ta nangpripidaklo, netum ke non ne chedam thai ave. Chedam thai avelo. Netum ke Chokihola so. Te nanglitum laso tangka kipu ke pine lason lo kechetok lason do ma? Do kedo sita non abang ke vanvedetlo. Lo kechetok do kedo. Ante nanglitum non ke kopilo kipu-i pu ke? Lasi netum abang ke akam nangpi thekthedetlo. Akam nangpi thekthedetlo pu lasi kam abang nangpivek nangpo. Netum ke ko-an ya lagi le netum ke non ne ahem bhiti sitame nangpo pu jalo. Ahem sita, ahem bhiti kopima ke klemji klemmo sitame netum ke poisa long nangpo. Ako jongsi alangtum jongsi nangchechak unde pulote hem abhiti sitame netum ke nangpo pu jalo non abang ke. Alang sarpi aphan ta pulo chiri no pu chirire. Netum vangjoi vangjoi vang-olo mati ladak he. Hopta ta nangdokok dolo. Sitame alangtum nangchechak dunde. Per job sita choklo pulo. Netum ke choklo to. Permanent jongsi nang jongsi long thektheklo pulote netum ke part time sita choklo, nangklem pipo. Nang ta inut arloso nangphan nangmehang nangkelang pen netum part time sita nangklem pipo pusi. Pu anta netum chechaklo. Alang pilo nangkebi, netum aphan Guwahati vang-o pu. Alang message nangkelo pilo. Vang-o ne, ne non Guwahati alongsi ne kam klembomlo 18,000 inut pen. Jongsi nangtum ta klemji pulote vang-o pulo. Netum damlo. Osomar pen, hem family pensi dam. Pe ri sang kadokave netum cheponlo. Anke hadak alang pilo nangkebi, hadak ta ave. Room bhara nang. Ko-an room bhara ta enlo. Anke non mane vangpo nangtum non ko kesang han room en. Poisa ta ave, room en detlo. Anke lata avedetlo. Aphi ke phone ta nang receive se. Kevang ta vangve. Dak le vang ta netum ahem le vang ta. Anke train. Netum aphan nangkachebohong nang kaita netum aphan nangkachek dun. 8 baji a-train nangdunlo. Osomar ko-an ne aduk kedo. Alang ta inut arloso mati di. Alang ta pailo. Pai kacheman tang abang lo ante la alang pi apot amonit abang nangchinso si det ke. Alang ta asomar dolo. Alang asomar kesung asonsi di netum ta non sunglo ante alang pi apot kajui ke. Non netum pi apot dak nangpamanghu pro netum aphan. Monit aphan nangchinso si ma alang. Alang Guwahati si do pu netum aphan nangkethan. Guwahati dam e, Guwahati along ta ave alang. Non netum aphan la-an apathera. Nepei nepo do mati netum ta. Ante non jo netum lapu arjaplo. Ante nepei nepo atum non kopilo kamathapo ke. Hadak pen chevang imo avedetlo. Ako hem pensi 500 nanglo si. Train nangkedun thu. Sakori si netum ke kecheng pen ke sakori si nangji pusi netum ko-an lo ne chiklo pen netum chonghonglo. Ne alang nangchechaklo. Nangchechaklo, sakori nangpivekpo pu. Netum aphan la-an inghong nangchechaklo alang. Ante non pi apotsi alang nangpi thekthedet. Netum ke sakori klemvekji pu ajoine si netum hem chiruiredetlo. Non anta dak si dolo netum. Non ta room bhara anta pimo ave jo ho. Chiklo jon pho lo room bhara pimo ave ta. Non nanglitum bang ko-an dolo, lason poisa kipitang atum bang ko-an dolo? Nangtum a-team he. Netum a-team ke 12 jon. 12 jon pen bang krehini. Bang krehini pen bang ko-an bang ke monthly lo? Neli bang ke 4 lakh. 4 lakh. Forest along. Forest along. Oh, ningkan isi tang dulu. Laso arloso along lo ma nang? Oh, kalang lo. First nangthonlo 3 lakh aphi 1 lakh. Laso kita arideng si piveklo. Forest amen ke? Forest guard. Forest guard. Oh, permanent. Laso ningkan lo nangliphan? Neli ningkan isi dolo. Nangli alangliphan si piveklo ke di? Oh, piveklo. Tangte alangli ahin pen pilo lamchak nangchipin ke? Longpo, longpo pusi nangpubom jale he. Anta non, anta mane non bai phone ta nangdeng thu thedai halo. Anke dak abang achetongte ahem le vang vang ta. La sarpi abang nangchon unpo. Do, dolir do, dolir kechetok do. Lo kechetok do. Do. La laso along nangli nuet ma mate bang ko-an do nangli dong cherapdun do mane laso. Mane laso abang ke bangpho aphansi klembom pu ja he. Bangpho. Appointment na so nangpi do ma nang? Appointment hai nangpipe. Dolir chot di? Dolir chot, dolir chot. Kopi aphan poisa nang-en en? La sakuri aphan pu ja lo. Sakuri aphan. Nangli kechokpo pu tong nang-en ma mate ko? Oh, chokpo, chokphitpo pu ja lo. Nangli theklong aphrang laso appointment kipi pu laso arlosopi, mane aphan successful theklong ma? Mane amethang nangchethan abang ke, kepachok pita dolo pu jat he, anta komatne chinidunde. He ke theklongle lang. Anta chok-i pu ja si nangpubomlo, chok-i bon pu ja le he. Chuning along ma, pining along? Chuning along. Ningkan isi do. Ningkan isi pleng. Laso laso pen atum koson chinilo lapen? Neli kaki. 85,000. Ya. Koson lo hala Akash. Koson yang laso bank ta ho. A bank ma amen. Oh. Samba Bang Bukhi. Oh, laso bank alongsi pidun le. Koson kas bank pulo ha? 85,000 lo Samba pidun. Bang Bukhi. Anke penap vangpi no pon an apu he. Anke koson lo vangpo thangta si, suli le jalo vangpo langphan nangchetong chotpo. Ha nani bojar along ta ho nani ha bang ahem along nangponpo hadak kecho kejun nangthikpipo lason anvetlo. Anke akam aphan ke keklem longji aphan ke thang alam ta avelo. Ako ahem pen le phone nang-call seta mo 20 arni ma 30 arni mo last week, first week lasonsi nangpu re jalo he, nangchak re jalo det ta. Anke appointment pen share certificate mentulo nangpipo popo. Share certificate pen appointment nangpirapetpo popo. Share certificate ta avelo, appointment ta avelo. Hala poisa kipi hedi receipt an ta avelo, thang ta avelo. Lason jalo. Amat ke netum ta bisas avedetlo alangphan ke poisa le nangchipinun kam ta nangnelo puta alang phone ta nang receive thuthedetlo, message pipo, message nangpipo la-anchotlo. Arloso api apo atum pen asopi aphan a-osa atum pathilot pusi akoi kevang. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha sirkep Amreng constituency arlo Doyangmukh Durgapur arong amekar Subrananda Biswas apei lapen abong atum chelangpetsi pathilot pusi akoi kevang. Subrananda Biswas lapen Sima Biswas kachepachor ningkan isi ra achitimlo. Lapen Subrananda Biswas ahem Doyangmukh Durgapur lapen Sima Biswas ahem Longjap Nagaon District pusi pachinipon. Arloso api apo pen kapachini ke kedamtang 24 arni adap porphai throksi pensi hem kave pusi ningjepon. Arloso ahem asor phone call piklo seta nang receive se lasi anut kaprek atum kali, lake apinso ahem asor atumsi kapathi pusi ningjepon. Bangso aphi Kusuwa Police Station along lamhoi pipondet aphi Kheroni Police Station along in-charge OC lapen ari sangho atum ri tarli pen Subrananda Biswas aphan hem kangsam thapthotlo. Police atoi ateng pen SDRF aphan hangsi pini Doyamukh Kopili alangroi Kalighat along Sima Biswas kethitang abang arpum longponlo. Bangso kethitang abang arpum kepon lake Nijang Karbi Anglong Magistrate atum pensi chepahemphupon lapen postmortem kipiji aphan DMCH along ansi pon pusi birta riponlong. Sir, sir, আমি দুই ল'ৰাটোৱে মাৰ্ডাৰ কৰি পেলাইছে, সিহঁতৰ তিনিজনে মিলি মাৰ্ডাৰ কৰিছে এইটো। আমি এইটো ন্যায় চাই আছো, এইটো ন্যায় বিচাৰ কৰি দিব লাগে। সিহঁতৰ এইটো প্ৰি প্লেনিং। সিহঁতে মাৰি, আমি আচ্ছা, যেতিয়া বিচাৰিব আপোনাৰ কি হয়? মোৰ ভণ্টি হয়। ভণ্টি, আপুনি কি ক'ব? মই, সিহঁতে মিলি মাৰিছে। আমি কালি যেতিয়া বিচাৰিব গৈছো সিহঁতৰ ঘৰত, হয়, হয়। যদি এটা মানুহৰ ঘৰত হাঁহ এটাও নাইকিয়া হয়, তেতিয়াহ'লে বিচাৰি ফুৰে। কিন্তু মানুহ এজন নাই। সিহঁতে চব ঘৰত বহি আছে। আমি এতিয়া মোৰ ভণ্টিৰ ন্যায় বিচাৰো, দোষীক শাস্তি দিব লাগে। কিমান দিন হৈছে বিয়া হোৱা, কিমান দিন হৈছে আপোনাৰ? 1.5 বছৰমান হৈছে। হয়, এনে কিবা সন্তান আছিলে নেকি? নাই, সন্তান এটা হৈছিল, ঢুকাইছে। ঢুকাইছে। অ, এনে আগতেও তেনেকুৱা পাৰিবাৰিক কিবা কন্দল চলি আছিল নেকি? অ, তাই মোক ফোন মাৰে। কয়, এনেকা এনেকা মোক অশান্তি দিয়ে, ভাত বনালে ভাত নহয়, চব্জি বনালে চব্জি খাব নোৱাৰি বোলে। তাৰ ভায়েকটোৱে দলিয়াই চব পেলাই দিয়ে। টকা খোজে, টকা এইকেইদিন আমি টকা দিব পৰা নাই, মানে 10,000 টকা খুজিছিল। টকা খুজি আছে, টকা খুজিছিল, টকাকেইটা দিব পৰা নাই। তেতিয়া সি আমাক ফোন মাৰিলে আমাৰ ফোন ৰিচিভ নকৰে, তাইক ফোন নিদিয়ে, কথা ক'ব নিদিয়ে। শুকুৰবাৰে মোক ফোন মাৰিছে, কৈছে, "দাদা, এনেকা এনেকা, মোকতো অশান্তি দি ৰখা নাই।" মই কৈছোঁ, "ঠিকে আছে, আমি মঙলবাৰে যাম।" কৈছে, "তই অকলে, আজি আমি অহা কথা।" কৈছে, "আহিলে তই অকলে নাহিবি তহঁতে, তহঁতক হেৰি কৰিব, তহঁতে মানুহ লৈ আহিবি।" এই কথাক লৈ পেলাই আপোনালোকে আৰক্ষী কিবা অৱগত কৰিছিল নেকি? নাই, আগত কৰা নাই। হয়, হয়। নাই। এতিয়া এই সংক্ৰান্তত আপোনালোকে কেছ ইতিমধ্যে ৰুজু কৰিছে নেকি? অ, আমি কালি, যোৱাকালি ৰুজু কৰিছে। যোৱাকালি কৰিছোঁ। নহ'লে অশান্তি পিছত কিবা হ'লে মোৰ দায়িত্ব নধৰিবা। আকৌ মঙলবাৰে মই আজি অহাৰ কথা। আকৌ দেওবাৰে ৰাতি ফোন মাৰিছে, ফোন নুঠে, ৰিচিভ নকৰে, নকৰে কৰি ৰিচিভ কৰি ছোৱালীটো হাতত দিছে। তই বাবা আহিব নেকি? আহিলে আজিয়ে আহক। মই ক'লো, "আজি কেনেকে আহিম ৰাতি? কাল মঙলবাৰ দিন গৈ আছোঁ দেই। কিবা কিবি দাৱাই চাৱাই লাগিলে মই দি আহি যাম। নহ'লে সিহঁতে যদি দিয়ে, লৈ আহিম।" ছোৱালীটোৱে কৈছে, "বাবা, সিহঁতে এতিয়া কৈ আছে কি, আহিব নালাগে, এতিয়া ডক্টৰী কৰিব।" এই বুলি কৈ ফোনটো ৰাখি দিলে ছোৱালীজনী। আপোনালোকৰ ঘৰটো? আমাৰ ঘৰ লংজাপ। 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 নগাঁও। আচ্ছা, নগাঁও। কিমান দিন আগত বিয়া দিছিলে আপোনাৰ ছোৱালী? বিয়া দিছিলোঁ 1 বছৰ, 1.5 বছৰ হ'ল। 1.5 বছৰ। 1 বছৰ 6 মাহমান হ'ল আৰু। এতিয়া আপুনি কি বিচাৰে? আমিতো উচিত বিচাৰ চাওঁ, ছাৰ। ন্যায় বিচাৰো বুলি কওঁ। ন্যায় বিচাৰ এতিয়া আইনে বিচাৰটো কি কৰে এতিয়া আইনৰ তাত দিছোঁ আৰু আমি। চিন্তাই মাৰি পেলাইছে। সিহঁতে মাৰ্ডাৰ কৰিছে এইটো, সিহঁতে তিনিজনে মিলি মাৰ্ডাৰ কৰিছে। সিহঁতৰ একদম পৰিয়ালে 100% সিহঁতে মাৰ্ডাৰ এটাও কৰিছে। মোৰ লগত কথা নাপাতে। কালি ছোৱালীটোৱে জোঁৱাইটো কথা এবাৰ ফোন নাপাতে, মাৰিব। Nijang Karbi Anglong Amri constituency kepar Lower Amri Ingti Thengkiri arong arat thurpak pen tovar kasalok asai kedengpon. Ili monit atum ajat keklem asai along pusitame tovar abang mesen kenangsot binong. Keso ke-un-e kachepon pen kechenglok kithi kidun mate bepar kachoklem kachodam sitame tovar mesen kenangsot binong. Lasonsi pini Nijang Karbi Anglong arlo Amri constituency mate EM D Umphing Maslai a constituency arlo Lower Amri Ingti Thengkiri arong arat atum kedo kedam kacheleng kesung kachechak nang pen ajok rong isi thurpak tovar kasalokpon. Sonsi kedamtang niphai 25 arni pherangke atum pen kahumri dam ahut alanglitum pen nangkachethandun ateng ke lapu henlo. Kedamtang election apor ahut nelitum aphan ko-an lone arleng kethe atum vang pen labangso atovar aputhak nangchaktekang atum ta dopiklo. Lapen non kacharibom asorkar along local EM D Umphing Maslai alangli pusitame kedamtang labangso aputhak nangchaktekanglo. Lapen neli pen pusitame alangliphan memorandum sitame pi pajirdunlo. Bonta election jutdet aphi ke tovar abang ke aphi alamlo. A candidate aphan anta arje ta akelok ne ake-ik ne theklongle pinlang puta haladak arat atum pen pherangke athengno ningduk nangchepaklangdun. Kachipuver nelitum ke development asorkar pu kachipu ke chetherak nangji. Athe non apor ahut alanglitum pusitame social media along sita chetheklong saidelo. Konatsi develop ma develop le ma ke lasi rat aphan alanglitum lapuson kachongthoi kapamanghu ke chokche pusi alanglitum pen ningje rinti. Lasonsi non kevangji election ahut ke nanglitum chemathadetnon. Nelitum aphan ke aphrangsi tovar nangsalok pidet tiktik ke vote pithekthelo. Nelitum inglong kedo prong kethek kere ave pu amat abatai batai nelitum aphan nangkachongthoi ke kroi thekthelo pusi pherangke karju ahut alanglitum pen nangchethandun rinti. Abang lalo, jongsi nangli prapjin pen laso tovar jongsi nangbonai pipe pulote non ephrang kevangji election abang ke hoitu nelitum ke nangchedondundedetji tahai. Aro nangli ko-an lone voti phlak dak ani om nangpacho, phak ok kenam pen ok nangpacho pen nangkebei, musuri nangkeron, pivunglai nangkeron pen ke rong rup chingthur ik-e, rong rup chingthurji pulote tovar me lang angton hubida dun nang ani tik ke rong rup chingthurthe. Lasi nangli laso pivunglai nangkeron, athua musuri nangkeron abang ke nangli ington ingoi. Laso kerap nang ke tovar me lang abang le rat atum aphan. Pini arni nelitum lasi nangli Umphing Maslai aphan nangkasorsa, alamthe kali, mate nangkero alamthe kali, nelitum dak ko-an asorkar lone ha SDC penta nanglitum aphan nangpathebom, mate nanglitum asorkar nelitum ta nangchorodunbomlo, lapen non nangli SDC ahut akai abangke nelitum dongplet dongvok, mate tovar bopat, bensa seta laso ahut abangke kopine ahem, kopine I-scheme pine kene, lata bura pension pai hui ta neli amat rong amut Thengri arong montri amat ta chiklo jon abangke non diu bing musalai ta nangli dormaha nangpilo. Lapen isi asorkar non nangli seng munthu, Congress ahut ta nangli ha kodam hola se nang ha, nelitum kevang ke komatlo, Saheb Engleng, Doloi Teron, neli chophasi nelitum gari nangchuriapsi kevang. Laso ahut ta son thakthak si nangli nangpusi te, Duar Amri, mate Ingti Thengri ta la-an akesung akelak kedo, mate kedo kedam kesung do pen la neli amatsi, neli amatsi akam amat nangklempipo, neli amatsi ali tovar bopat perthi ta nangbonaipo pusi nangli kachiningje. Lasi ko lahai chingki chingvai pensi tovar abang emethang le chebonai nang sorkar, patai patai sorkar le vang pusita ilitum aphan nangrapredetlo, ma nangrap thekthedetlo, pat emethang chebonai pensi itum rat nedet pen kadokave chingki chingvai pensi itum la harlong ta chothoklo, la tovar along along chebonailo. La-anchotlo se sorkar non kevangji sorkar atum mesen pen aneng angthe mathara la nelitum aphan ta nangrap asonte chorodun parpikji. Lapu-anchotlo neli ahin pen ke jo. Aro nang kangthong. Siksak ketong nang emet ta alanglitum ta ningjelo. Pini keso pu ke dei, delivery dale keso le angton ta. Ikeng so puno, iphu so puno, pulo tangke dak pen non son gari leng, le motor cheleng, le bedang dak pen itum jail lu ta ilitum chepon nangkok kok ti. Amat lahai kachechak un-e ajoine amatsi itum rong asor chingvaisi. Netum tovar ke itum chepame nai, lahai itum chechak ajak ding onglo. Juk mantu a government pen nangle ta itum lason lok ke chechak pu. Non itum chechak un-elo pu amat netum chingvai pensi lahai arlong. Ko-an a kilometer, adha kilometer, 1 kilometer pen ta chepharphang kraipo. Lasi kechothoklo pini abang lasonlo. Lahai kachechak un-e ajoine si netum lahai kechoklemlo.